Hai, assalamualaikum teman-teman. Wadidaw, di sini kita menemukan banyak sekali macam-macam mainan. Wow, warna-warni. Ayo kita angkut ke truk oleng. Widih, ada 2 burung hantu teman-teman, berwarna biru dan berwarna pink. Ini juga ada domba teman-teman. Lucu sekali. Wadidaw, ada buaya teman-teman. Ini besar sekali. Mantul. Wih, ada gorila. Seram sekali ya teman-teman. Wah, kita angkut, mantul. Wah, ini ada kelinci. Imut sekali teman-teman. Wah, keren. Widih. Ada anjing berwarna biru teman-teman. Wah, keren. Lihat teman-teman, ini ada sapi warna-warni. Wah, mantul. Yang ini berwarna merah dan putih. Ini keren sekali teman-teman. Wah, ada sapi perah teman-teman. Wah, ini sangat gemuk. Mantul. Kita angkut. Widih.
widih, yang ini berwarna biru dan putih. Wah, ini keren sekali ya teman-teman. Kita angkut juga ya teman-teman. Wadidaw, ini berwarna orange dan putih. Wah, mantul. Wah, ini sangat gemuk teman-teman. Keren sekali. Wadidaw, dan ini ada bebek. Wah, ini bebek berwarna merah. Wadidaw, ada jerapah berleher panjang teman-teman. Mantul. Widih, widih, widih. Ini ada singa si raja hutan. Kita angkut. Wadidaw, muatan kita sudah penuh. Terima kasih teman-teman. Ayo kita pulang.